mung hachuk ni khumpai bobar tini khumpai bor bangsuka hachuk ni khumpai bobar obo wangsuki dai norok जों जे तिप्रासा एबा तिप्रासा borok rangchakni hasuk hani khuriwo khatutung baro mojangai khumpai bobar motomni motom bahaibo bini kofurni kofur palibo bini hasukni khumpai bobar harungo barbo hasuk motomo harungo barbo hasuk motomo kamisang barbo doli motomo hasukni borom khumbar khaju boribo khaju mosango sungtaro batai tongo bobar kolalang hunani boya bosundui komolele hayungo bohai khumnatai koroi khapangkha kogrok kogrok alia kuna nokha somphaibo kiyogi motom rere jesabo hawo sewi kailangbo photo barok rignai jama thoi risata kumthoi khajo khumpai boroi lebang mamita goria mosai boykhonto puri tongtoi jorani turo hasukni khumpai tongolai buma horoi sakno mothangai choba khaitoi tongo saksuar piroi hasuk tongibo gorongno bolai hukumu motom piroi sakni bubar bahaitei goronno sakni bubar bahaitai goronno sakno phandumui himlaijak salni babai jotona hambai।